Ṭha kan petu Pathian a min thangṭhat si ko seh. Kan Khrihfabu chungtling tein Bawipa nih lam kan hruai i tuchun caan zong kan i tong kho i lunglawmh a um tuk ti kha van langhter ta ka duh. Tuchun ah thar rawh si ti ka duhmi cu kan hnulei kha kan pastor pa nih kum lo kar kha rak kan cawnpiak i kan cawnpiakmi zong kha ka ngai ve, kei zong thazaang tampi ka la ti kha van chim ta ka duh i zarh 12nak si kaw kan van peh lai i Pathian hi biak awk a tlakmi Pathian a si bantukin hin zungzal biak a si lainak kong hi amah nih hin vawlei ah hin bia a kan kamh cangmi si kaw mah caah cun zeitik hmanh ah cu Pathian biakam cu a pel bal ti lai lo. Cucaah cun kan biak ve tu hi kan caan a sunglawi tukmi a si. Biak awk a tlakmi Pathian kan biak ve tu hi a sunglawi ti kha tuchun ah hin langhter ka duh i zarh hranak ah khan Pathian nih mi vialte hi a bah bia ding in a kan duh na nain kan biak lo ruangah amah a biatu dingah khan tlangbawi miphun kha dang tein a chiah hna i a thim hna i amah biatu dingah khan thleidan hna i a donghnak ah cun khan ha lila zong nih khan Pathian kha an ralchanh caah khan anmah hrimhrim kha raithawinak nawl a pe ti hna lo ti kha. Cu thawk in cun kanmah zumtu vialte hi tlangbawi si ding in Bawipa nih a kan duh ti kha ka bia a donghnak a si. Tuchun ah ka van peh duhmi cu Pathian nih hin Jeremiah 33 22 chungah timi cu dah si ti ahcun van i arfi rel cawk lo le rili thetse rel cawk lo Rel cawk a si lomi bantukin ka sal David i tefa cu ka karhter hna lai i ka rian a ṭuanmi Levi mi hna zong kha karh ka karhter hna lai tiah a ti. I hi Bible nih Pathian plan kha Pathian program kha fiang tein a chimmi cu a ka zumtu le a ka thangṭhattu hi an karh thluahmah lai i rel cawk lo in an karh lai timi hi Pathian nih Jeremiah chungah fiang tein kan hmuhmi a si. Cucu Bawipa bia cu biaktlak Pathian a si caah khan amah a bia i sunparnak petu dingmi hi dongcat loin a ngaih hrimhrim hna lainak kong kha a chim cia cangmi bia kha a si i a ka biatu hi an karh lai i thetse nak tam deuh in vawlei ah hin an um lai ti kha Pathian biakam a si. Cucaah cun caan tampi ahcun Pathian kan biak, Pathian rian kan ṭuan kan ti tikah hin caan tampi ahcun kanmah nih kan tuah khawh ruangah Khrihfabu te hna a ṭhang bantuk, zumtu te hna a karh bantuk, mission tampi kan ṭuan ruangah khan vawlei ah hin Khrihfa tampi kan um bantukin zumtu hna nih hin kan ruah caan a um tawn. Sihmanhsehlaw a ngaingai te ahcun Pathian biakam ning tein kan zoh tikah Bible ah hin amah Bawipa palen hrimhrim a si i kanmah nanmah nih hin kan va chim lo tiang zongah Bawipa nih zeiti tal in dek a min a vawlei ah hin amah biatu hi cu cat loin a karhter lai mi fiang tein kan hmuh i cu rian lian ngan a ṭuannak chung tu cu ahcun kannih hi sawm ve mi kan sinak hi hmuh khawh si. A sau lai caah cu a biakamnak cu khoika dah hong hon thar chuah ṭhan kan ti si ahcun atu nai ka chimmi kha Bible calhun chungah si kaw Bible cathar chungah Peter kuat khatnak dal 2 caang 5 le caang 9 chim ṭhanmi cu nanmah zong kha lungnung bantukin ra tuah u law thlarau biakinn saknak caah cun i hmang tuah u a ti. Nanmah zumtu pawl lila zong hi a nungmi lung bantukin Bawipa thlarau biakinn saknak caah hin rak i thawh ve tuah u. Cuka ah cun a thiangmi zeiti ti si ahcun a thiangmi tlangbawi bantukin cohlan awk a tlakmi thlarau raithawinak kha Jesuh Khrih thawngin Pathian cu nan pekchanh lai a ti. Cu nih cun zeidah a van kan sawm ṭhan ti si ahcun a zumtu tlangbawi amah a biami vialte kha a tlangbawi taktak kan si lainak kha hi zawn ah hin a van thar chuah ṭhanmi a si. A hme pakuanak ah ti chap rihmi cu kan sak zungzalmi si kaw sihmanhsehlaw nannih cu thimmi miphun, siangpahrang tlangbawi miphun thiang, Pathian miphun hrimhrim nan si. Muihnak chungin amah ceunak chungah aan kotu hna Pathian nih khuaruahharmi thil a tuahmi thanh awkah nannih cu aan thimmi hna nan si a ti. Khrihfa vialte hi Bawipa nih thil khuaruahhar tuahmi thanh awkah vawlei ah hin thawngṭha chimchin awkah thimmi miphun tu kan rak si i phundang in nihin ka subject cungah ka zawn han van dawh ka duhmi cu Bawipa nih ka mi a ka thangṭhattu cu thetse rel cawk lo bantuk an kalh lai ti bantukin nihin ni nangmah le keimah zong Bawipa hmai ah thimmi tlangbawi kan hong si khawhnak hi a biakam a thar chuahmi a hong tlinnak a si i cu cu chung lawng cun Bible a donghnak cu Bible biathlam cauk si kaw biathlam a ngan 13 chungah hin Johan nih vision in a hmuhmi chunmang a hei. Pathian sunparnak kha hi hmuhmi chung zongah fiang tein Pathian program a tlinnak kha a langhter i biathlam a ngan panga hlei thum ah timi cu vancung i ummi le vawlei cung i ummi le vawlei toi i ummi le rili chung i a ummi thilnung vialte nih bawi ṭhutdan cung i a ṭhumi le tuufa cu thangṭhatnak upatnak sunparnak le ṭhawnnak kha an cungah zungzal in zungzal tiang um ko seh tiah seh tiin hla an sak kha ka theih ee a ti. Vancung khua kha mitthlam in Johan nih a hmuh tikah Bawipa an biak i thangṭhatnak an peknak kha kan hmuh. Biathlam pasarih pakua pahra zongah cu hnu ahcun khua ka hon zoh i mibu nganpi ahohmanh nih a rel in an rel cawk lomi khi ka hmuh. Annih cu phunkip, ramkip, holhkip le hrinkip chungin a rami an si i bawi ṭhutdan hmai le tuufa hmai ah cun an dir i puanrang an neih i tum hnah kha an i put. Fakpi nan au i kan khamhnak cu bawi ṭhutdan cungah a ṭhumi Pathian le tuufa sin a rami a si an ti. Hi nih hin vancung khua zongah Bawipa hi mi vialte nih zungzal in biak a si lainak le thangṭhat a si lainak kha fiang tein a kan cawnpiakmi si. Cun ka von tan a si ahcun nihin vawlei hi kan zoh si si ahcun zeitluk in dah Pathian a thangṭhatmi hi kan tam ti hi khuaruahhar a si. I Isaiah 61 pakhat le palei khat ahcun nang tu cu Bawipa tlangbawi tiah ti na si lai i miphun hna rumnak cu na ei lai, na ta an si caah khan na hmai a hngal lai. Thlaici cu a keuh i an ṭhan bantukin Bawipa Pathian nih a mi cu a khamh hrimhrim hna lai cun miphun vialte nih mah cu an thangṭhat lai tiah Isaiah chungah a kan cawnpiakmi kan hmuh. Vawlei Khrihfabu tuanbia hi kum thong hnih chung kan zoh tikah America ram hi Khrihfa ram te ruahmi ram a si i cun Europe ram paohpaoh khi Khrihfa ram tiah ruahmi a si i khi hi ram pahnih hi vawlei i cheuthum cheukhat hmanh an si lo. Cheu cheuli cheukhat cheunga cheukhat hmanh an si hnga maw maw mah lawnglawng kha Khrihfa ram ti rak si. Mah hna cu Bawipa nih a sawm hna i Bawipa nih thawngṭha chimtu ah a hman hna tikah vawlei cung ka kip ah mission rian an ṭuan. Mirang pawl hi khuaruahhar an rak sinak cu duty ah ka ba sit te hna ah Second World War lio te hna ah ral an doh pah an thawngṭha an chim cu an teimi nak ram paoh kha Khrihfa ah an piantharter hna. Mah tluk in cun thawngṭha rak chimmi miphun an si. Nihin ah cun cu hna Khrihfa ram timi lawng cu si loin mission field a ruahmi atu lio ah Khrihfa an tam biknak cu Africa ram ah si cang. Mah lio ah Africa ram te hna cu misifak, cawmhau, fikfa nih seh i thi lengmang mi a ruah rak si. Asia ram te hna nih hin Khrihfa kan karh tuk cang. Nanmah kan lam ah Laimi te hna cu a luan ciami kum zakhat ah hla ṭialtu pawl ngong an ṭial tawn kha saram bantuk a simi miphun tiah tiang an ṭial phah a si i kha bantuk nangmah le keimah zong kha nihin ni ah Bawipa min thangṭhat si ko si tiah Bawipa thangṭhat tu ah kan can hi Bawipa palen hrimhrim a si i nihin ni ah biakinn ṭhapi zong kan nei hi hmun ah kan i pumh khawh hi kanmah kan si hrimhrim lo Pathian ṭhawnnak a si ti kha langhter ka duh. Nihin ni ah Taluk ram ah Taluk ram hi Khrihfa hrem bik ram an si nain Khrihfa a karh bikmi ram ah an i chuah. Nihin ni ah hin Khrihfa nih kan phan ṭheo tawnmi cu Muslim an karh tuk i Khrihfa hi kan lo tlau men lai tiah kan ruah tawn. A ngaingai cun Muslim karhmi hi Khrihfa ca thinphan awk pakhat hmanh a um lo. Zeicah si ahcun Pathian program ah amah thangṭhattu kha an karh chin lengmang lai timi kha um ciami a si. Cu lawng si lo Muslim pawl hi an cawnpiak an cawnpiak hna i a piangthar i Muslim a lutmi hi tlawmte lawng an si. Annih cu nupi kha pasarih pariat pakua pahra 40 te hna ngaih ngah caah minung pakhat nih fa thongkhat te hna an ngeih ti si ca. Mah ca cu an karh kan timi hi zum lotu kha zumtu an ser bia si loin anmah nih fa tampi an hrin bia tu khi si. Cucaah cun a karh taktakmi cu Khrihfa hi kan rak si i cucu kanmah kan ṭhawn ruangah si loin Pathian nih vawlei ah leicung mi vialte nih an ka biak te lai i ka tlangbawi hna cu rel cawk lo thetse zat in ka karhter te hna lai timi biakam kha a tling. Cucaah cun ra laimi kan thih hnu te zongah hi kan biakmi kan Pathian hi cu zungzal tein biak awk a tlak lai i biak zungzalmi Pathian a si lai kha fiang tein kan hmuh khawh caah cu Pathian biaknak in a sunglawi deuhmi a um hrimhrim lo ti kha tharchuah ṭhan ka duh i cu kan biakmi kan Pathian cu a biakam a let bal lomi zungzal tein a hmunmi a biakam a fekmi Pathian a si. Cu Pathian cu hlorh in a min sunparnak pe zungzal ko a si ti kha thar tein tharchuah ka van duh i tampi ka lawm. Bawipa nih ṭha bik in thluachuah kan pek piak ko seh.